Šta ima Raja? Dobrodošli nazad u Forest Talks. Ja sam vaš domaćin, samo jedan lik koji pokušava pronaći smisao u ovom ludom svijetu. Kao svi mi, jedan razgovor po jedan. Danas imam nešto posebno. Sa mnom je mladić, predstavlja se kao Atlas. Napisao je ovo, ne znam ni kako bih to nazvao. Nije samo knjiga, to je kao manifest. Zove se Mir u nemiru. Sirovo je priča o Bogu, egu, Matrixu u kojem živimo i odrastanju na Balkanu, dok pokušavaš pronaći svoju dušu. Atlas Jarane, dobrodošao u emisiju. Hvala ti, Forest. Dobro je biti ovdje. Ili, kako volim reći u tekstu, dobro je svjedočiti tome da sam ovdje. Odmah u glavu. Zapravo, tu sam htio i početi. Imaš 24 godine. Većina momaka tvojih godina brine o svom kripto portfoliju ili opisu za sljedeću Instagram sliku. Ali ti počinješ tekst pitanjem ko sam ja i kažeš da nisi svoje ime, nisi svoj posao, nisi čak ni student. Kažeš da si svjedok. Razloži nam to malo. To je najteže pitanje, zar ne? Rađamo se goli na ovom svijetu. Fitra, čisti instinkt. Onda društvo na nas navlači slojeve odjeće, ne samo tkaninu, već ideje. Ti si pametan, ti si smotan, ti si doktor, ti si promašaj. Gradimo taj hologram koji se zove ego. Kad kažem da sam svjedok ili šehid u onom filozofskom smislu, mislim na to da sam ja svijest koja gleda film. Ako izgubim posao, i dalje postojim. Ako promijenim ime, i dalje postojim. Dakle, ko je taj ja koji ostaje? To je svjedok. Zanimljivo je da koristiš riječ svjedok. Zvuči vrlo distancirano, ali čitajući tvoj tekst ne zvučiš distancirano. Zvučiš isfrustrirano. Citiraš Tyler Durdena iz Fight Cluba. Mi smo srednja djeca historije. Govoriš o tome kako smo robovi s bijelim kragnama. Je li knjiga nastala iz bijesa? Nastala je iz spoznaje apsurda. Pogledao sam oko sebe i pogledao sam sebe i vidio da smo opsjednuti produktivnošću. Pisao sam o toj fazi kad sam radio sve kako treba. Duolingo, teretana, dnevnik zahvalnosti, 5 dnevnih namaza, fakultet. Bio sam mašina, visoko funkcionalni majmun, ali osjećao sam prazninu. Taj dio me baš pogodio. Nazvao si to paradoks modernog čovjeka. Živimo bolje od drevnih kraljeva, topla voda, klima, hrane u izobilju, ali smo nesretni. Zašto? Zato što smo sigurnost zamijenili za svrhu. Biološki smo baždareni da štedimo energiju i lovimo hranu. Sad je hrana svuda, pa nam mehanizam za preživljavanje baguje. Jurimo za lajkovima, jurimo novac, jurimo status, jer naš mozak misli da je to preživljavanje. Ali duša gladuje. Davimo se u komforu, a umiremo od žeđi za smislom. Imaš tu moćnu sliku u tekstu, put kroz rijeku krokodila. Kažeš da plivamo u rijeci punoj krokodila, ali se ponašamo kao da je to normalno. Šta su krokodili? Krokodili su distrakcije i lažni idoli. I ne mislim na kamene kipove. Mislim, pogledaj nas. Tretiramo fudbalske klubove kao religije, političke stranke kao plemena. Svoj komfor tretiramo kao Boga. Spominjem u tekstu, ako diraš čovjekov komfor, diraš u njegovog Boga. To je idolatrija u modernom smislu. Mi smo robovi sistema, pogonjeni algoritmima koji nas poznaju bolje nego što mi poznajemo sami sebe. Kad smo kod idola, ajmo malo dublje. Puno pričaš o Bogu, o Allahu, ali također pričaš o stoicizmu. Marko Aureliju, Seneca, to je miks koji se ne viđa često. Obično su ljudi ili religiozni na onaj tradicionalan, kruti način, ili su duhovni, ali ne religiozni. Ti kao da hodaš po žici između to dvoje. Da, govorimo o razlici između religioznosti i duhovnosti. Religioznost nekad zna biti samo praćenje stopa predaka, obavljanje rituala kar ih je dedo radio. Duhovnost je traženje dizajnera. Kao Ibrahim A.S. kad je gledao u zvijezde i shvatio da one zalaze, pa ne mogu biti Bog. Koristiš termin sunnetullah, Božji sistem. Tačno. Ljudi misle da je religija samo vjerovanje, ali gravitacija je Božji zakon. Matematika je Božji zakon. To je sunnetullah. Ne možeš negocirati s gravitacijom. Ako skočiš s litice, padaš. To je sistem. Vjerujem da postoje moralni i duhovni zakoni koji su jednako kruti kao gravitacija. Ako hraniš lošeg vuka, ego, pohredu, slupačeš se. Ne zato što je Bog ljut i sjedi na oblaku s munjom, nego zato što si išao protiv dizajna mašine. Spomenuo si 2 vuka, jedan je savjest, drugi je sjenka. Napisao si, istina boli, ali grijeh izjeda još više. To je taj unutrašnji kompas. Svi ga imamo.
Kad slažeš, srce ti brže kuca, osjećaš stezanje. To je tvoje tijelo odbacuje virus laži. To je kompas. Ali mi ga zatrpavamo slojevima onoga snalazi se, fejkaj dok ne uspiješ. Nosimo maske. Moj tekst je samo moj pokušaj da skinem vlastitu masku. To su teške teme za nekoga od 24 godine i uvodiš svoje roditelje u priču. Taj dio me baš rezonirao i mislim da će svakim s Balkana. Opisuješ ih sa toliko ljubavlju, ali i sa žaljenjem ili možda tugom. To je mješavina časti i tuge. Moji roditelji, kao vjerovatno i tvoji, preživjeli su rat u Bosni. Prošli su kroz pakao. Babo s puškom u rovu, mama pod granatama u Sarajevu. Žrtvovali su svoju mladost da bi ja mogao sjediti u toploj sobi i kucati filozofiju na laptopu. Da, ona imigrantska krivica ili krivica preživioca. Upravo tako. Ali vidim i njihovu traumu. Oni su preživjeli, ali su umorni. Operiraju iz straha. Straha da neće imati dovoljno. Straha od mišljenja komšilika. Onaj mentalitet, šta će narod reći. To je njihov zatvor. Shvatio sam da ih ne mogu spasiti od njihovog načina razmišljanja. Mogu ih samo ljubiti, ali ne smijem dopustiti da njihov strah bude moj kompas. Moram prekinuti taj ciklus. Pisao si o majci koja je odbila da se pokori tradicionalnoj patrijarhalnoj porodici. Kako je izgradila svoj dom sa babom. To je borbeni duh. Ona je borac i odatle črpim svoju vatru. Ali moj babo, on je mir. On guta svoj ponos da bi porodica bila sretna. Pokušavam naći balans. Borba i mir. Mir u nemiru. Hajmo na rješenje. Dosta vremena provodiš dijagnosticirajući bolest, ego, konzumerizam, taj NPC život. Šta je lijek? Pričaš o splavu. Splav. Da. Zamisli da si na splavu usred okeana. Okean je život, ili sudbina, ili Božja volja. Mi provodimo živote veslajući uzvodno kao luđaci. Iscrpljeni smo. Pokušavamo kontrolirati gdje splav ide. Treba mi ovaj posao, treba mi ova kura, treba mi ovaj ishod. To vesla ego. Lijek je ispustiti vesla. Ispustiti vesla, to zvuči kao odustajanje, ali zapravo je vrhunski čin vjere. To je stoicizam i islam u jednom. Islam bukvalno znači predaja, pokoravanje. Shvatiš da je struja jača od tebe. Vjeruješ da okean ili Bog zna bolje od tebe, gdje trebaš ići. Kad sam prestao biti opsjednut rezultatom, kad sam prestao obožavati ishod, pronašao sam mir. I dalje radim vrijedno, i dalje gradim splav, ali ne nerviram se oko vjetra. To me podsjeća na priču koju si stavio u knjigu o Musau, As i Hidru. Ideja da se loše stvari događaju s razlogom kojeg ne vidimo. To je najteže pilula za progutati. Mi sudimo stvarima kao dobrim ili lošim, na osnovu naše sitne, ograničene perspektive. Kao da gledaš planinu iz helikoptera u odnosu na pogled iz podnožja. Odozdo je to zid, odozgo je to put. Mi smo zaglavljeni u podnožju. Predaja je vjerovanje pilotu u helikopteru. Znaš, čitajući tvoj tekst, imao sam osjećaj da se puno svađaš sam sobom, kao da je pola knjige to kako ti pokušavaš uvjeriti sebe da se smiri. 100%. Nisam ja nikakav guru, nisam neki prosvjetljeni učitelj koji lebdi na oblaku. Ja sam lik pun anksioznosti, pun ega, pun ambicije. Ovaj tekst je moja terapija. Pišem onom Atlasu koji hoće biti poznat, bogat i uspješan i govorim mu, ohani malo, sve je to prašina. Ima jedna rečenica pred kraj, više smo moreplovci na splavu nego kapetani broda i kažeš da plivaš u magli. To je realnost. Kogod ti kaže da ima 10-godišnji plan i zna tačno gdje ide, ili laže ili je u zabludi. Plivamo u magli. Jedina stvar koju možeš kontrolirati je tvoj kompas. Pokazuje li na istinu, pokazuje li na Boga ili pokazuje na tvoj bankovni račun. Ako je kompas tačan, nije bitno što je magla, samo nastavi hodati. Govoriš o introspekciji, zaviranju u vlastitu lobanju. Zašto je ljudima to tako strašno? Zašto scrollujemo TikTok 5 sati umjesto da sjedimo u tišini 5 minuta? Zato što tišina glasna. Kad ugasiš nogu, čudovišta izlaze van. Kajanja, strahovi, ona šta bi bilo kad bi bilo. Svjedok se budi i počinje postavljati pitanja na koja ego ne želi odgovoriti. Prestrašeni smo od vlastitog društva. Ali kako sam napisao, ako nemaš neprijatelja u sebi, neprijatelj izvana ti ne može ništa. Moraš sjediti s čudovištima dok ih ne pritomiš. To je moćno. Prije nego završimo, želim te opet pitati za naslov. Mir u nemiru. Jesi li ga našao ili je knjiga tek početak potrage? Nalazim ga u momentima.
To nije trajno stanje. Nisam Buda. Imam momente kad ego umre, možda na sećdi, možda gledajući zalaz sunca, možda samo dok pišem i osjetim tu konekciju. Osjetim da sam samo kap u okeanu, kako Rumi kaže. I onda zazvoni telefon, ili ogladnim, ili mi neko oduzme prednost u saobraćaju i ego se vrati. Cilj nije ubiti ego zauvijek. Mislim da to ne možemo dok smo živi. Cilj je prepoznati ego. Reći, aha, vidim te, ti nisi ja. I u tom prepoznavanju leži mir. Atlas, to je bilo teško, ali na dobar način, kao duboki izdah.